Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam, hintay basa ti Santiago Kapitulo 1, versikulo 19. Ay ayatek akakabsat, amuan nyo daytoy. Sisasagana kuma titunggal may sa adungag iti sabali, ngem natanang nga agsao, kan dinalaka nga agpungtot. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Maragsakan na klawo na ita. Gaputa kadwa ka man dito park, Nelia. Kasta akmat, Kevin. Naragsakak mat. Gaputa nagkita tamanan ita. Pasensya ka na. Kanayo nakabisi ti trabaho. Maawatak mat. Taoray siya. Busy akmat lang nga kanayon. Day off ko iti Domingo. Ngam kasapulan mat nga ipaayan iti oras di anak ko. Sana balay. Ita lang da ito eh. Intun at dantun na anay nga ornong ko. Agkalaysatan. Iti kasta. Saan tanton nga adayo iti maysa kan maysa. Kevin, agyaman naklauna iti panagayat mo, ha? Amamatan. Sika lang tinakarik na iti ayat. Manipod na ganun mamuta. Sika ti makagapo. Nakapaya nagbalbaliwak. Linikli ka kami na bisyok. Gapukan ka. Sika ti nang pabaliw iti biyag ko. Agyaman nakmanan. Nabayagan nga agayan ayat ta. Kat di ka pulos nagbaliw kanyak. May sa ka single mother. Ngam imparik namlat ta tipudno nga ayat mo kanyak. Ikarikan ka day Tanelia. When? Ada may isang anak mo. Agam sana day tatilapad. Tapnod adda pa'y nga ayatan ka ni patag ka. Sa anak to apulos ngagbabahoy anangaklon kan ka, Kevin. Ken, nakasaganak at tumakter. Kasama ni RJ nga anak mo. Taamin na napatagkan ka. Napatag magkanyak. Nakasingsingput ka launay kada kami nga agina. Angam, aging ka ita. Saan lata apabor ti inam kan ti kabsat mo kanyak? Hindi ka madanagan. Ilaban ko ti relasyon ta. Gaputay ayatan ka unay. Da kayo nga gina, tipuon ti ragsak ko. Ada ka batan, anak ko. Apag iso, nakaluto akon. Agigiddan tayon amang rabi eh. Mangan kay latananang. Nangan kamin kaninelya ili. Diyak amukan ka, Kevin. Manon adaras nga ulit-ulit at nga ibaga. Asaan aday jay ababae ti rombeng nga asawaem. Ay ayatak ni Nelia nanang. Iso tinakariknak itipod nung ayat. Nasirib ka mo't iti panagkunak, Kevin. Ngam apay nga agbalbalin ka ama aggapo iti day jay ababae. Imbag kumamot no single apadam. Ngam saan mo taadaanan iti anak. Sa anakin na maagti panagayat ko kaninelya nanang. Nasimpot ataw ni Nelia. Manakaawat kan napakumbaba. Sika ti inaunang anak may. Rumbang kumaasaan akas ka ni Nelia ti asawaam. Ang makaambo ka. No saan mo adenggan ti bagbagakan ka. Ala, saan na day tati pagsaritaan tayo nanang. Tapa man na makaurnungat. Agkalay sa kamin. Ay. Saan nyo kumaalapdan matiriknak? Kan diyo ko maisuro. No asino ti ayatek. Aldaw mo ita. Rumbang lang ang naragsak ka. Gaputa na tong palan, di pa nagkalay sayo iti nobyo. Naragsakak mat, friend. Naragsak ka kunam. Namadlaw mat, ganda parikot mo. Ay na, pagsaritaan tanto no sumarunong nga aldaw data. Saan pa lang nga ita, friend? No parikot mo, di pa nagsarasarita, ti ina ni Kevin. Saan mo nga ikaskaso pa'y? Ni Kevin, ti asawam. Saan ati inana? Ay,
Amangan adati makangag kadata friend, iso ahuston. Bay amlatan Hoy friend, saan mo nga ikan kanuti katugangam? Nga orean niya pa iti bagbagana kan ka. Agyaman nak, Linda, friend. Ala, ingkamot nga rudan mangan. Madamantipan nangan dagiti sa nga ili. Ingka makikitan amanganan, friend. Nalpasan ti kalay sayo iti agraraman nga asawam. Anya nga iti plano yu ita. Nanang, agasawa kamin kaninelya. Di upay ka di maaklon a manugang? Ay, oray ka ano man. Diyak to pulos maaklon nga iso ti manugang ko. Pangasiw, nanang. Saan ko makasta ti panagsasawiyo? Siyak ni masaksaktan iti kasta nga ibagbagayo. Di mo latuladan ni Gab nga ading mo. Single ni Chona ang asawa na. Saan a segunda mano akas ka ni Nelia? Ang mga numangag na kayo di asawa. Ay, awad bibiyang ko. Nasaya at ano mangag na. Oh, anya pa'y laang nga iter aramidam. Ala, inka agtimplan iti kape para iti agraraman nga ginam. Anya kay matananang. Awan mo ti dakas nga aramidan na kada kayo Ay, Pangasiw ko mamat. Tasan akas tat ibagbagayo, maipapan ka Danelya. Bakit? Hindi na ako nagtrabaho. Agbati kayo manan, ha? Ni, nagsapa pa'y laang lakay. Mapankan? Anya laki din ti asawa kaya. Nas ka na masapak nga grupat. Narigat nga min, ti agura itilugan no kastoy. Sa nabale, kalpasan ti makalawas, agawid akmat laeng. Ay, lakay. Sigurado nga iti kaawan mo manan. Inal daw asuman na uninanang. Nang runa kat da kamilat agbati dito'y balay. Pasensya amlatan. Sa nabale, umakar tayon iti pagtaengan, intun addanton maurnong ta. Di ka una agpampanunot. Noanya dagiti sawan ni nanang, baybayan yun. Di ka paapekto. Jak matkit di ikaskaso ni nanang. Tamok magbabawin tumot laang. Day tati may sama kagapo, napay ngay nayat ka. Taman nakaawat, kan napakumbaba ka, Nelia. Ala, mapangkangarutan. Tama nga numala daw ka iti trabahom. Ala, di mo baybayan ni RJ. Kasta magtibagim. Mangan kayo iti husto nga oras, ha? Wan lakay. oh, Nelia. Anya nga iter aramidam. Nagado ti murang ije banyaw. Awan babaunan dito'y balay. Tumulong ka kumamot Nanang, saan mi mat akawas dagi jay murang ijaban nyo? Kawas dagab kancho na dagi jay. Naa, songbatan nak akasta? Ay, kwa, ibagbagak laang matagpay sunanang. Kan may sa, dakelan ti tiyan ko. Sa anak une ang makalaba. Pakabasulak nga raw no saan ka makalaba. Aganos ka at makipagnanaod ka laang. Kan may sa, rumbang at tumulong ka dito'y balay. Gaputa papakpakan kayo laang. Nagsakit matan ti kasta pa nagsasauyo nanang. Anya ka diti rumbang aramidak. Tapno maaklundak nga manugang yu. Urayag pa rin tumang ka itisang wanak. Di kan topolos maaklawn. Saan kumamatakas tati magbagayo Duwala nga na bulan. Ipas ngay kung tagbalin nga anak mi ka ni Kevin. Sapay kumata maaklundak tumot na manugang yu. No day tagbalin nga po kok, maaklon ko. Ngamkas na kunakaon. Oray ka ano. Saan kanto ang maikaring agbalin nga asawa ti anak ko? Saan ka man akong disangit ang hasta? Hala, tumakder ka dita, tamapan ka aglutaw! Darasam! Wan, nanang, wan. Nay, narabyan ka mo tasimangpot, anak ko. Wananang, inuray mi pa nagpasweldo ti boss. Nagado ka tayong tawid mo, anak ko. Anya nga'y dagita. Prutas, kawas, para ka ni RJ, nanang. Ay, sa dinong tayan dagiti agina. Adada ije si Ledjaw. Talamat maturog teraramidan da. Di na payam mo ti tumulong ti trabaho day ta babae. Sige nanang, panawan kayo pa dito. Inak kita ang dagiti agina.
Narabihan ka matasimang patlakay. Buwan bakit? Ala, sa nabalik ta dakon. Ang titigin natong ko aprutas para kada kayo. Agyaman at lakay. Sige, idisumlat na ditan. Kanan minto no madamdama. Aguray ka man. Payakas tati lang ham. Anya man ang tinaramid ni nanang kang ka. Awan, nabannog akla siguro. Di mat kinunak at di ka una agbannog. Ang mga numapikta rin ni baby. Naungat nga mintinam no jak tumulong diti balay no awan ka. Impalaba na kanyak dagiti murang dachona. Anya, mabit lang takasarita kang nanang. Sana na. Ad-adaman na makapungtot. Amang ano ibagana ang nagipulong akmanan. Aglablabas ang tinak. Nasakit ti panagsasauna. Apay nga manong Kevin. Kumanang kayo mo dito balay. Wen, agabang kami ni Jaili. Aging gaita, saan ngamin ang maaklo ni nanang ti asawak? Huwag nga rod. Kanayon ka makita ni Manang Nelia nga agsang sangit. Nang runa naawan ka. Iso na say-sayat mo't na lumasin kayo. No siyak lamay sa, awan ti parikot. May mayat mo't lang no at datayo amin dito balay. Ni nanang ti sabali to ugali na. Ay, diyan ka rod mo ading ko. No apay akas ti trato na kada kami. Baybayan nyo latan, Manong. Uwan gayam. Pasensya ka na, Manong. Ngamin, inpalaban ni nanang kini Manang Nelia dagiti muragmi di namin sa ngal daw. Dapan kami lang nagitsenda kini Jonah. Kasjay mo tanti naramid ni nanang kini Manang Nelia. Ala, saan nabala ading ko? Itamat lang, umakar kami. Masyanak ngaminan iti asawak. Ay napalalo ti uyag ko na. Ay, rabiin nga maawan matlaang ang dagab kan Diyos. Marigata nakpayat nga umakas. Nana Maria, adda kayo matgayam dito paraangan mo. Apay, anya ti mo paspasama kada kayo. Ay, si kamot gayam, aneh, balasang ko. Lumabas na kumanana. Ngam nangag ko ti panagoy-uyak yo. Ay, rabi nga rudan. Ngamawan pa'y mo't nigab nga anak ko. Amangan no adda na pananda, Nana. Ay, sus! Nana! Nanan! Apay ngay, kalkalan kayo matan! At ti kanan nyo, nanang. Mangan kayo iti husto. Iti kasta, agimbag kayo adagos. Nelia. Nanang, siyak da ito'y. Dinagasnak ni Ani iji balay idi rabii. Tawan ta agbantay kada kayo diti ospital. Nagawid da bayaw gab iji lugar da Chona. Kasta ka di. Agyamanak. Taimay ka Nelia. Pakawanan na ko maanak ko. Ado, tibasol ko kan ka. Nagbali na kadakas kan ka, iti kalabas. Pakawanan na ko ma. Ay na, awan day jay kanya ko, nanang. Napakawan kayon. Kat sapay la ko ma, tamaaklondak meten amanugang yo. Owen, anak ko. Saan ka ko mga agimulmulay ti sakit tinakam mo kanya, Wen? Saan, nanang? Ad-adda dumagsen ti panagbiag. No adda ti sakit tinakam nga impanan. Diyak nga minamdamaan. Asika ti umay mga iwan kanya kita. Impagarop ko no linaksin na kun nga ina. Gapo ka dagay ti inararamid ko kan ka, iti kalabas. Ay na, nanang, da kayo ti ina ni Kevin nga asawak. Iso na patag kayo matan kanya. Ay na, nagsaya at kaunay balasang ko. Sapay la ko ba? Tasan ka nga agbaliw? Ne, da kayo magayang nanang. Sumar kayo. Naimbag arabi iyo.
Itaman pa nga imay kayo diti balay. Ay, awan anak ko. Awan nga min tinaluto ang makan iti balay. Ay, kastaya. Sana bale, pakanin kayo, nanang. Ay, agyaman nak, balasang ko. Mabiit laang paturugak biit ti anak ko. Tailutuan kayo iti kanan nyo. Ay, siya konti magpaturog kan ni bebe. Ha? Sigurado kayo, nanang? Wan, Nelia, balasang ko. Saan nakamauma ang mga ramid iti nasaya at ka. Kaputa nasaya at kamot at tao. Kan agbababawi kadag iti nararamid ko kan ka iti kalabas. Saan arumbang apinas pasakitan ka idi? Bakit akon? Kat awan tinamnamaag ang mga iwan kanyak. No saan ada kayo kan ni Kevin nga anak ko? Saan ka nga agbalin anak kuspag akatugangan, tapno nasaya at ipanaglalangin nyo asa nga pamilya. No bilang adadi mo kayat anaaramidan ti manugang mo, iwanwan mo itinasaya at awagas, wano pan nakisarita. Nasaysaya at matlaang dayte akikin na awatan, tapno natal na ti pagtaangan. Papagayang, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.